Abu dan gurée jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Yang pertama, geutanyoe duek lam aparatur gampông, baik jameun ataupun inoe. Bunoe na Abu peugah cicém dua boh. Jadi pernah keujadian bak kamoe, bak ulôn tuan dijak lapor lé masyarakat gampông nyang bahwa suami lôn seulalu di rumoh, óh watée ajak meujimak seulalu geutulak. Jadi peue na neumeuseulingkuh i luwa ataupun na neumeukawen i luwa. Jadi treb bak treb, treb bak treb nyoe buri inong hana geupeucaya, seuhingga geulaporlah bak ureuëng tuha gampông. Nah, peurtanyaan Abu, nyan kiban tacok keusimpulan supaya bék dosa geutanyoe singoh di keumudian hari, bahkan dirong-rong geutanyoe aparatur gampông nyang sah. Lagée nyan Abu, peue jeuet tasambong lom keudua? Ureuëng inong geutudoh suami selingkuh. Nyang selingkuh hana lé. Na musti meuzina? Hana. Ilôn hana muphom dabet selingkuh. Karena meunyoe tudoh zina nyan brat. Hai tapeuna saksi peuet droe keunong ateueh tanyoe had tudoh. Meunyoe selingkuh hanya meungon-meungon mantong, nyan hana meusangkot ngon zina. Tapakée kaedah tatabeuet bunoe nyoe, al-bainah alal mudda'i wal yamin ala man angkara. Nyan kadi tapi nyang hak. Geutanyoe aparat desa nyan, aparatur desa hana hak. Payah bak KUA keudeh. Karena ka lheueh pernah lôn tanyong bak kepala kantor urusan agama, pertama droeneuh na tergolong wali hakim, na peulimpahan wewenang dari Mahkamah Syariah. Karena hana mungkin mandum tajak u kabupaten, perlu bantuan di kecamatan. Jadi KUA. Jadi untuk memutuskan hukum, saksi meunyoe na, meunyoe hana, meusumpah mudda'a alaih, hai tim meusumpah mudda'a alaih, kembalikan sumpah kepada mudda'i. Nyan nyang kana dasar ata tabeuet bunoe, tapi nyan wewenang kadi. Cuma kadi hana bak geutanyoe, hana lôn deungoe nyang na hak ifta MPU provinsi. MPU kabupaten hana. Cuma teukeudi geupeugét mubahasah, sah-sah saja, tapi harus geulapor kepada MPU tingkat 1, dari MPU tingkat 1 baru geuifta sesuai dengan hasil mubahasah. Nyan nyang na leumah cara. Nyan meunyoe selingkuh nyan kon zina. Meunyoe zina, hana saksi peuet droe keunong had tudoh. Meunyoe hanya hana secara bergaul, peue ngopi bareng kan? Ngopi bareng. Ngon inong gob tapi ngon agam gob. Ya, nyan ban cara taselesaikan di geutanyoe aparatur gampông. Hei, periksa, meunyoe ka biet-biet perlu kepada peusumpah dan saksi, nyan wewenang KUA. Nah, yang kedua. Yang kedua, Abu, tanyoe aparatur gampông yang selalu masyarakat mengadu yang sedang viral inoe menyangkut masalah desil JKA. Jadi, masyarakat nyoe jak kheun bak geutanyoe aparatur gampông, ureuëng droeneuh neupiléh cara-cara droeneuh desil sa dua lhée. Si kamoe nyang gasil nyoe desil lapan. Seuhingga imbas jih sampai diteunak geutanyoe. Teuma lôn tanyong bak operator keusoe teunak, "Hai keu aparatur gampông, yue teunak keu lôn sigoe rot kubalah teunak." Ha, pakriban meunan. Jadi ka jaweueb laju nyan ata pemerintah pusat nyang desil nyan nyang cek awaknyan. Itanyoe sesuai dengan data di gampông. Jadi tanyoe bék taingkari peue nyang geupeugah nyan, ié mantong, "Oh, yue bantu, bantu." Nah, peurtanyaan Abu, apabila dikheun keu geutanyoe peumeurintah nyang sah di gampông nyan, peue jeuet tajaweueb ataupun taiem supaya bék beudosa geutanyoe di keumudian hari? Lagée nyan, Abu. Nyoe peurintah dalam ilmu tasawuf, iem. Nyoe taseuôt tidak akan selesai masalah. Masalah lôn mantong meunyoe lôn seuôt pajan selesai. Cuma ilôn memilih diam, cuma ureuëng nyoe seuôt, oh, meunan bukée keudroe, han selesai meunyoe taseuôt. Maka ajaran dalam tasawuf, apabila na ureuëng hana seunang keu geutanyoe, ngon peurkataan geukheun barangkapeue, meunyoe taiem bagaih selesai. Meunyoe taseuôt, tidak akan selesai. Nyan droen aparatur desa na peureulée beuseuleusai, neuiem mantong. Neukira aju geutanyoe taduek keu peumimpin masyarakat ka jeuet keu tueng brok. Gét tapeubuet pih salah, peulom meunyoe brok tapeubuet. Nyan ban pimpinan. Na kaedah, soe na teuingat roh? Alah ka tuwoe, ka keuh watée teuingat peugah. Na kaedah nyan, maka han geubi seunoe. Tueng brok nyan bah imé lé gob mantong. Meunyoe galak cit, ka keuh harus siap menerima. Nyang keulhée Abu, tanyoe na jamaah di gampông, na imum rawatib. Jadi lam gampông tanyoe na masjid, na meunasah. Jadi tameucukéh-cukéh sabe ngon peue meunasah tajak peue masjid. Pajan meunan? Bak geutanyoe meunasah imum tajam that geubaca ayat. Di masjid santai Teungku Imum. Nah, peurtanyaan Abu, soe gét taikot imum nyang ceupat baca Fatihah ngon imum nyang baca lambat, santai. Jadi bék meudosa tanyoe sama-sama jamaah tameucukéh, bék tajak meunasah. Hana mangat imum nyan, bak tajak meuseujid. Nyan lagée nyan Abu, supaya bék dosa geutanyoe singoh. Phon ilée keupada imum geuanjurkan bék treb that geupimpin seumayang, baik ayat ataupun wirid dan doa. Kareuna jamaah likot nyan kon saboh model mandum. Na nyang geupeuduek peujampoh bak keudée. Barang lagée biasa inan, laci pih hana gunci, kareuna geumita pahala geujak seumayang beurjamaah. Maka nyang jeuet baca ayat panyang mahsurun, jamaah ka teuntée, lagée dayah. Na 2000 aneuk miet hana tamong ureuëng gampông, nyan jeuet adak treb-treb. Tapi meunyoe kon, baik Jumaat, baik beurjamaah, harus beupaneuk-paneuk mantong. Tapi masalah tajam ngon lambat, memang seumayang beusantai. Tapi meunyoe santai bisa mempengaruh kepada meupikeran geutanyoe nyang keu-keu Teungku Imum tu, ka hana jeuet santai lé. Nyang gét nyang ausatuha, bék meulék that, bék tajam that. Jadi nyan tugaih geutanyoe Teungku Imum. Ya, meulék pih membosankan, tajam pih kadang hana habéh geubaca meudoa di likot ka tabeudôh ka taduek. Jadi ukuran yang sederhana lah yang leubeh gét. Yang mulia Abu dan kepada gurée-gurée lôn mandum, bacut pertanyaan karena ka treb that kejadian takalon. Peue huköm seumbahyang Jumaat bagi ureuëng dalam peunjara? Peue huköm seumbahyang Jumaat bagi ureuëng dalam peunjara? Sekian, Abu. Hana wajéb. Meuluwa peunjara watée udhur hana wajéb. Lam peunjara ibi teubiet. Ibi. Seumeujik luwa ureuëng lam peunjara hana ibi teubiet, pane na wajéb. Nan tanyong lom, kon tanyong bacut teuk, ya. Peugah Jumaat dalam. Bacut teuk, Abu. Na, bagi na 40 droe ureuëng nyang mustautin. Nyoe na barô jeuet. Pane ureuëng mustautin lam peunjara? Droe sapat idrop. Tahu keunan. Tamah lom saboh teuk. Jumaat di kanto. Kebanyakan ASN kan ureuëng mustautin hinan. Pat-pat di Blang Jruen gobnyan tugaih Banda Aceh. Ka ipeugah Jumat i kantô. Alhamdulillah, pengajian nyang ka lheueh di Mesjid Raya Banda Aceh, hadir Kanwil, Kanwil Kementerian Agama, Pak Azhari. Gobnyan bi kata-kata sambutan. Na pertanyaan lagée nyan, lôn peugah, nyoe, lôn tunyok aju, Kanwil ureuëng po nanggroe nyang pat hadir. Hai gobnyan kan bidang agama kan. Nyan, neupike keudroe nyoe, huköm han jeuet, lam peunjara han sah, di kantô han sah. Nyang lucu, geutanyoe teungku diundang khatib, kana na amplop geujak. Bék trok keunan. Lakée bak lôn mantong. Sayang. Jadi, óh tapeugah huköm, itunyok teuk teungku geutanyoe lé ureuëng deungoe. Eh, teungku droeneuh, nah, teungku dayah maksud jih, jak beukhutubah lam peunjara, jak beukhutubah bak Jumat bak kantô. Meunyoe atra hana sah, khutubah geutanyoe hana sah, seumayang geutanyoe pun teuk, dong imum lom inan. Nyoe dong imum teubai lom kan, dua pue. Hana sah. Meunyoe uroe raya jeuet tabela, keunan nyang mantong puasa, jak beukhutubah keu ureuëng nyang ka uroe raya, nyan na pat tabela sunat sabab. Nyoe masalah Jumat atra wajéb. Wajéb ain lom, kon wajéb kifayah. Hana cara. Saban jih, nyoe na ureuëng gampông, i kamoe di Mudi na ureuëng gampông. Masjid pun masjid ureuëng gampông. Nyoe masjid, masjid khas untuk dayah. Hana ureuëng gampông, dak kala na, han trok bilangan 40 mustautin, han sah cit. Bék gét that nyan, bék peudaleh keu gob mantong, keudroe teuh beuna cit. Bagi Teungku Khatib, jeuet seubuah dosa gobnyan, Abu. Karena meunoe watée kalon. Seandai jih Teungku Khatib nyan hana geujak keunan untuk jak khutubah dan hana geudong imum, otomatis ureuëng lam peunjara nyoe geuseumayang luhô seucara tunai langsong. Teuma lantaran jak khutubah keunan ataupun geudong imum, beserta geudong imum, maka di ureuëng lam peunjara nyoe geupike-pike meumada mantong deungon seumayang Jumat. Seumayang Jumat bunoe hana sah, sehingga hana geuada luhô. Dan ureuëng nyang memang seubahagian ureuëng dalam peunjara tersebut hana geuada luhô watée Jumat nyan. Peu kheueh na wajéb geuqadha seumayang luhô nyang ka likot-likot nyan? Nyang peurtama, khatib buet gobnyan itamong dalam tala'ub bil ibadatil fasidah, meu'en-meu'en deungon ibadat nyang hana sah, huköm jih hareuem. Ureuëng nyang ka geuteupeue Jumat nyan hana sah, wajéb qadha. Wajéb seumayang luhô. Artinya, meunyoe geuteumeung seumayang uroe nyan lam watée, alhamdulillah. Meunyoe hana, kareuna hana geuteupeue huköm, ka geutanyong-tanyong, ka geuteupeue, payah kira padub goe ka geuseumayang Jumat nyang lagée nyan, payah qadha luhô, kon qadha Jumat. Jumat hana surah qadha luhô. Jadi, Abu, bak masalah wajéb istibra bak watée geutanyoe istinja. Watée kutika geutanyoe istibra, lheueh taseumayang adakala eunteuk, watée kutika tacom ju takheun pakaian dalam geutanyoe, cueng. Taistibra na watée kutika taistinja, teutapi lheueh taseumayang ataupun 2 jeuem keumudian, tacom luweue dalam geutanyoe meucueng. Nyang peutama ilée, peue na wajéb untuk jak com luweue? Sabab meunyoe hana tacom, khawatir geutanyoe teuk keunai teubiet. Sabab meunyoe hana taistibra, dipastikan lhée boh titép iék nyan iteubiet, mayoritas manusia. Tapi tanyoe na taistibra, geureuhem na, jurot-jurot na, bahkan tagrak langkah lam WC na. Teutapi teubiet jak tanyan. Peue memang ngon lheueh istibra nyan ka meumada laju keu iteubiet ataupun hana iteubiet hana lé peureulée pareksa, ataupun memang peureulée tapareksa lom troh bak tacom luweue, peue na wajéb huköm com luweue nyan lheueh taseumayang ataupun 3 jeuem keumudian eunteuk? Nyan nyang peurtama. Nyang keudua, Bu, lam seumayang su idong, lagée lôn peugah contoh nyoe, ha, meunan. Kon geureuhem, su idong, biasa nyoe. Ha, bibir daya meunyo na mib. Apakah membatalkan salat? Leubeh-leubeh meunyo tadong imum siat lé meunan. Kon geureuhem, tapi su idong, ék idong teumeukumat inoe. Nyan mantong, Abu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam warahmatullahi wabarakatuh. Nyang geuyue bak geutanyoe peue? Istibra. Titék. Asai ka lheueh, barô gadôh yakin. Na yakin iteubiet laén lé istibra, barô. Cuma nyan kadang-kadang lungkiek paha teuh na cuma. Hana meyakinkan. Jadi istibra nyang geuyue ka lheueh hana sampai geuyue com thong luweue, nyan mita buet. Dan nyan bahaya, bisa menimbulkan wiswas lheueh buet. Ka lheueh seumayang jamaah tanyoe com-com luweue deh mantong. Hanjeuet keu buet. Nyang keudua apa? Nyang keudua, suara satu mufhim, dua huruf walaupun hana mufhim. Nyang ka basa Arab nampok, no? Meunyoe saboh huruf ada makna, ki, fi. Nyan na makna, ki peulihara olehmu, fi cukupi olehmu. Tapi meunyoe hana makna nyang mufhum, beudua. Dua boh huruf, dua boh huruf iteubiet. Ora iteubiet. Nyoe rot punggong jih ka bateue laju kan. Ora rot idong, rot babah. Bateue. Nyoe ka dua boh. Nyang keuh di lapangan, hék teubacut, nah. Payah tajeuet deungoe bak gob ilée. Nyang muphom tapi bék ureuëng hana muphom sapeue. Nyoe neudeungoe siat, meusu idong lôn mantong seumayang lagée nyoe, nyan na dua boh huruf ataupun satu huruf nyang na muphom. Bateue. Maka geutanyoe watée taneuk seumayang kan geuyue piléh watée nyang ka normal, bék na hal-hal nyang bisa menimbulkan lagée-lagée nyan teuk. Kecuali batuk, bersin nyang di ghalabah, hai peutheun. Maka meunyoe ilakée bersin, na pat peutheun, peutheun ilée. Meunyoe hana pakak, na hai peutheun, tapi bék peugét-peugét, karena cit bersin Hasyim takheun kan. Nyang bék trok bak tingkat nyan. Hasyim, nyan pane na lom. Bersin biasa mantong. Na dua boh peurtanyaan. Sidroe ureuëng geuucab kata-kata lafaz ta'liq, peureulée inong. Keumudian lheueh geukheun nyan ka teulah. Ya, peue jeuet geucabot atau geubatalkan nyang ka geuucabkan nyan? Ya, saboh. Saboh teuk peurtanyaan teuntang nyoe nyang menyangkut fadilat amal. Dalam tanyoe jaweueb muadzin. Sebagaimana biasa lagée toh nyang geuucabkan lé muadzin, nyang tajaweueb, kecuali bak dua hayya 'ala tani, nyan tajaweueb deungon la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Teuma na lam kitab, dikheun Allahu akbar, Allahu akbar, na tamah bacut. Marhaban biqa'idina adla. Wa asyhadu an la ilaha illallah, marhaban bis salawati wa ahla. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, marhaban bi dzikrillahi ta'ala, qurratan a'yunina bika ya Rasulullah. Nyang peue jeuet taamalkan ya Abu? Nyang keuh mantong. Untuk fadilat amal. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Peugah satu lôn, nyang phon peue na? Nyang phon sidroe ureuëng geuucab lafaz ta'liq. Ta'liq. Peurumoh. Rupanya lheueh geuucabkan nyan, ka teulah geuh. Peue jeuet geutarek keumbali, atau geubatalkan. Tang meunyoe ta'liq nyan hana pat tarek. Ta'liq, ta'liq peurumoh. Miseujih meunyoe kawoe bak ma keuh kah jatoh taleuek, nyan hana pat cabot. Cuma meunyoe kalimat jatoh taleuek hana tapeugah adat, nyan jatoh saboh. Nyoe kayue tarujong aju ka peugah. Meunyoe cabot ta'liq nyan hana meurumpok lom. Nyang keudua, tambahan-tambahan bak seuôt azan nyan jeuet, bahkan kareuna nyang jeuet keu ubat kabur mata bah. Pruh bak inan jaroe, rahôb keunoe. Jeuet, hana meunentang nyan, hana masalah. Boleh beramal. Abu, lôn neuk tanyong bacut teuntang masalah faraid ureuëng meuninggai, memang wali na geukeubah, na harta geuwasiet di nyan, peue harôh talalui wasiet ilée ngon faraid. Nyang peurtama, watée gobnyan gohlom sehat-sehat, na geupeugah geuhôi syara geuh, "Apabila lôn maté, nyoe tapeubuet ateueh lôn ubé na peureulée." Nyang keudua geutamah lafai, "Nyoe ubé na harta lôn nyang tinggai, tamubagi-bagi ubé na teumandum, boh wali, boh nyang ikutan di bawah nyan." Nah, nyang peurtama, nyan toh tadahului peue memang faraid, peue memang wasiet. Nyoe lôn lakée peumohonan bak Abu. Nyang keudua, saboh teuk uroe Jumat dikala ka lheueh saleuem, toh zikir nyang utama bagi tanyoe, peue meuratéb atawa meuseulaweuet atawa doa, nyoe lôn lakée peumohonan bak Abu peunjelasan. Teurimong gaséh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam warahmatullah. Watée meuninggai sidroe-droe ureuëng, phon ilée nyang fardu kifayah. Nyan wajéb di ateueh jalan fardu kifayah kon keu waréh, keu mandum peunduduek lam gampông nyan. Nyang peubuet meurumpok pahala, nyang hana peubuet hana desya apabila ka na ureuëng laén peubuet. Lheueh tajhid geukalon wasiat ngon utang. Meunyoe na wasiat, dan wasiat nyan dalam keuadaan gobnyan sehat, lulôh mandum. Meunyoe lam keuadaan sakét maté, seupeurtiga nyang lulôh, dua peurtiga teuk hana lulôh. Peue lom? Zikir lheueh seumayang Jumat apa? Kan. Saboh teuk nyang keu wasiet, nyang geuwasiet nyang bahwa apabila lôn singoh maté ka lheueh seuleusai nyang peureulée lôn mandum nyoe geuyue mubagi-bagi ubé na syedara. Hana geupeugah wali dan hana sapeue. Memang nyan toh tadahului, ya. Waréh. Waréh. Kan syedara ngon waréh kan beda kan? Ya, kan? Blah ma syedara kan waréh. Blah ayah wali, waréh. Jadi, lheueh wasiet peue lom meunoe? Hana wasiet, Abu, berarti wasiet abéh harta. Watée geuwasiet nyan abéh harta. Nah, jadi na tinggai wali jih tapeugah, adoe geuh nyang inong saboh dan aneuk aduen geuh nyang agam. Nah, jadi geuwasiet laju bandum seulama sehat geuh, abéh harta mandum ata gobnyan geuyue mubagi-bagi. Nyan diutamakan nyang waréh. Diutamakan waréh. Hanjeuet keu nyang kon waréh. Karena begitu geutanyoe meuninggai, nyan harta hana lé nyang hak geutanyoe, nyang tawasiet nyang seupeurtiga nyang lulôh meunyoe geutanyoe lam sakét maté. Meunyoe mantong sehat, lulôh mandum. Nyang neuwasiet Abu mantong sehat, Abu. Hampir tahunan di likot geuwasiet, mantong sehat. Berarti meunyoe mantong sehat, lulôh mandum. Cuma meunyoe na wasiet keu waréh, terhenti di ateueh peujadeh waréh nyang laén lom. Hana tatu'oh kan meulapéh-lapéh bab. Lulôh-lulôh mandum meunyoe keu gob. Meunyoe keu waréh, seubahagian tawasiet, seubahagian hana, terhenti sah ateueh peujadeh waréh nyang laén. Terima kasih. Ya. Na saboh teuk kan? Karab tinggai lom. Zikir uroe Jumat nyang paleng le pahala, yoh gohlom tarobah teumpat duek. Mantong lagée duek tahiyat akhé, tabaca Fatihah tujoh goe, Kulhu tujoh goe, An-Nas tujoh goe, Al-Falaq tujoh goe. Hana geuyue meuratéb uroe Jumat. Cuma hana ureuëng peubuet. Hana soe peubuet di ateueh. Hana sapeue pih, langsung. Langsung laju nyan tujoh macam, nyan tujoh dah. Nyan ilahi lastu lil firdausi ahla limong go, keulimong. Nyang keu nyoe ilée, ilahi lastu lil firdausi ahla limong. Allahumma ya Ghani ya Hamid, nak kaya peuet. Nyan teuingat lôn lagée nyan. Ilahi limong, Allahumma ya Ghani peuet. Nyan, lheueh nyan subhanallahil azim wa bihamdihi 100. Nyan wirid khusus lheueh seumayang Jumat, ka uroe Jumat. Lheueh seumayang Jumat. Nyan teungku-teungku imum syiek neumubakat ilée bék langsong neupeugah perubahan karu. Neumeuduek ilée ngon tokoh-tokoh, nyoe kamoe bak beuet-beuet na wirid nyang khusus uroe Jumat, jeuet tapeulaku. Karena lôn kalon di Mudi ka lôn terapkan keu santri dan guru. Tapi lheueh meusigoe cit ngon ratib 10 goe. Nyan teupat trok nyan, awai 100. Awai ubeuet-beuet lôn 100 meuratib di Mesjid Raya Samalanga. Nyoe 10. Lhée soe ba hom. Jadi, ratib 10 goe, nyan na Fatihah, ibaca doa, meuseulaweuet, ka lheueh ata bunoe. Cuma tasbeh nyan nyang hana si, nyan membutuhkan waktu nyang laén, hana treb pih nyan. Subhanallahil azim wa bihamdihi. Subhanallahil azim wa bihamdihi. Laén dengan subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil azim, nyan laén lom. Nyoe untuk uroe Jumat, subhanallahil azim wa bihamdihi. 100. Nyan wirid khusus. Nyoe na peureulée bacut Abu. Ureuëng muda nyang ureuëng inong geujak Malaysia. Troh Malaysia geumeukawen. Telepon wali keunoe sagai. Meukawen kon bak wakil resmi, bak ureuëng tanyoe Aceh sideh. Nyan peue na sah nikah atawa troh keunoe gampông payah taulang lom? Karena lôn na geulang lom troh keunoe. Nyang keudua, geuwakaf. Sidroe ureuëng geuwakaf tanoh, nyoe nyang keulola ahli waréh lôn, keuluwarga lôn. Inoe meuhan pulang-pulang watée geulakée lé imum syiek, karena mantong aneuk cucoe geuh. Mohon nantang, sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Jiôh wali. Wali nasab na hinoe gampông, ureuëng inong di Malaya. Nyan Muminah, karena ka dua marhalah jiôh, wali nasab hana lé hak ka Muminah kepada wali hakim. Wali hakim resmi, nyang resmi, meunyoe bak tanyoe KUA, meunyoe hideh han teupeue nan. Ideh nanggroe jih, han teupeue nan. Lagée KUA bak tanyoe, nyan wali hakim nyang resmi. Han jeuet tahkim. Tahkim, tapiléh sidroe teungku di geutanyoe calon linto dan dara barô, tayue peunikah droe teuh bak ureuëng nyan, nyan tahkim. Han jeuet meunyoe na hakim syar'i bunoe. Cuma na lôn deungoe gah, di Malaya han item. Karena kon penduduk hideh, han item nyan ka na pat asée. Watée han item hakim hideh peunikah geutanyoe karena kon penduduk hideh, jeuet tahkim. Tahkim gampông, tamita teungku nyang geutuoh cara peunikah, taseurah droe bandua tapi calon suami isteri geuseurah droe bak sidroe teungku untuk peunikah. Hal nyan beuna saksi nyang adil dua droe. Nyang keuh lagée nyan aju. Meunyoe ka beutôi tajak jitem han jeuet tahkim. Tajak rot likot. Ka rot likot, rot pintoe likot tajak. Ya, han item ka jeuet tahkim. Nyan saboh surah teuk. Nyan jeuet tahkim. Jitem dilakée péng nyang memberatkan calon linto dan dara barô. Miseue 1 juta péng sanggob geubi, nyan lakée 2 juta, 10 juta, han sanggob, jeuet tahkim cit. Di dua nyang jeuet tahkim, han item, adakala item dilakée péng nyang memberatkan tapi. Karena jinoe kan na bayeue meunyoe bak tanyoe, nyoe ka meudah deh bak tanyoe. Ka jiôh dua marhalah ngon wali nasab i gampông. Ilakée péng keu administrasi, nyan adak beurangkapat nikah wajéb bayeue. Nyan hana, kon nyan. Péng untuk idong wali hakim keu pribadi, nyan meunyoe memberatkan jeuet tahkim, hana payah lé. Peue lom aneuëk nyan? Ha. Payah bandua. Satu, dua, tiga. Kheun teuk, kamoe uroe nyoe urusan nikah kamoe, kamoe seurahkan bak teungku. Laén, hai surah lôn cit laén. Jinoe meunoe mantong. Di droeneuh neudeungoe, neudeungoe aju nyang ubé buet untuk neukeumbangkan neulok kitab. Óh neukeumbangkan bék meudaleh lé keudong. Halaman-halaman nyoe pat. Nyan, peugah teuk keu ureuëng laén. Nyan tanggong jaweueb keudroe bék teuh. Nyan teuingat lôn meunan. Harus dua-dua. Serahkan nikah kepada sidroe ureuëng nyang bisa dipercayakan. Teuma solusi nyang bék ragu-ragu lé, meunyoe na wali hinoe gampông, geutelepon lé wali geuwakilah keupada barangkasoe nyang geuhnyan peucaya teungku blah déh. Di teungku blah déh geupeunikah kon ateueh nama tahkim, wakilah wali. Seubab nyoe ka laén lom nyoe. Meunyoe surah lôn, wakilah nikah jeuet meulalui telepon. Akad nikah nyang hanjeuet. Nyang beugét ilôn, bék ôn peugah keu gob ka salah lom, bak Abu Dumpu jeuet tu ka paloe. Wakilah nikah dari wali keu sidroe ureuëng blah déh, geuwakilah keuneuk peunikah aneuëk geuhnyan ngon hideh. Nyan jeuet ngon telepon, hana peue PC kheun, telepon biasa mantong jeuet. Meunyoe akad hanjeuet, adak PC pun hanjeuet akad. Pakon? Wakilah hana wajéb saksi, sunat. Nikah wajéb. Nyang takalon di nyoe foto bisa direkayasa. Hanjeuet saksi kalon foto, kalon video, geuék saksi ka lheueh meunikah awaknyan meulalui kalon video, hanjeuet. Na peureulée keuteurangan, tapi kon ayat dan hadis ibarat kitab. Nikah inoe, saksi lam kama. Su deuh ureuëng hana deuh, han sah. Nyan keuh dali hanjeuet nikah rot video call, saksi geukalon video, hana geukalon ureuëng. Jadi harus kalon ureuëng dan deungoe suara. Laén jih kan? Kiban? Asai yakin ureuëng tadi. Na kait lom, ureuëng nyang teurimong, na lam até geutan nyan nyoe yah dara barô, ka jeuet. Karena hana syarat beuna saksi untuk wakilah. Geutanyoe kan biasa wakilah kan kadang-kadang takot-takot harôh kheun, bak tajép ié di wakilah, kon lé dikeue mahkamah. Hana syarat saksi meunyoe bak wakilah. Nyan na nyang maka lôn labang bunoe beuna geutan. Nyan suara wali. Meunyoe hana geutan, hanjeuet cit. Gob-gob enteuk kana tasyabuh suara. Yang kedua, wakaf. Wakaf. Syarat kena dia keluarga lah. Syarat wakif muktabar. Geutanyoe tawakaf tanoh untuk masjid atau meunasah atau dayah, tasyarat nadhir beudroe teuh adakala ureuëng nyang geutanyoe teuntukan jeuet, karena syarat wakif muktabar. Abu yang kamoe muliakan dan kepada seluruh gurée-gurée bandum nyang kamoe peumulia. Bak ulôn Abu na bacut pertanyaan tentang pelaksanaan ibadah haji. Yang pertama, Ureuëng nyang ka bermukim di Meukah, jinoe gobnyan na lam reuncana geuneuk jak badal haji gob. Nyan teuntang mikat gobnyan, peue jeuet langsong disinan bak tanoh hareuem, atawa payah geuteubiet u teumpat nyang laén untuk geucok mikat. Keumudian nyang keudua, ureuëng nyang ka lheueh seuleusai gobnyan geupeubuet rukon dalam ibadah haji ataupun umrah, cuman nyang gohlom bak gobnyan tahlol. Bila geuneuk, kareuna gobnyan gohlom geutahlol, jinoe geuneuk tamah ibadat, geujak peubuet lom tawaf sigoe treuk. Peue kheueh buet nyang lagée nyan na jeuet keu saboh teugahan daripada ihram gobnyan? Keumudian nyang keulhée, teuntang masalah huköm tahlol. Jinoe bak keubanyakan takalon, meunyoe ureuëng agam mungken kareuna paneuk ôk langsong laju geukoh toe ngon ulée. Bagi ureuëng inong nyang panyang ôk, tahlol gobnyan geukoh bak ujong ôk. Ék na jeuet keu saboh teugahan. Nyang teurakhir, meunyangkot teuntang geutanyoe peubuet peulanggaran dalam ibadah haji ataupun umrah, keumudian geupeuwajéb bak geutanyoe untuk sie dam. Dam nyang geutanyoe sie nyan hana tapeubuet, hana tasie di Meukah, Abu. Hana tasie di sideh, tapi tapeuteubiet keunoe, adakala tawoe gampông keunoe tasie teuk dam. Adakala na geusie di sideh, tapi geudistribusi jih geubagi keunoe u luwa tanoh hareuem. Nyan peue ék sah lagée nyan beuntuk nyang geutanyoe keureujakan? Lagée nyoe peurtanyaan bak Abu. Terima kasih ateueh jawaban Abu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Yang pertama, Nyang pertama, ureuëng nyang ka bermukim di Meukah, Abu. Nyan meunyoe geuneuk jak peubuet badal haji gob, na payah geuteubiet u luwa tanoh hareuem untuk geucok mikat? Kheun peundapat muktamad payah. Teukeudi geujak droe, pat geuihram. Inoe pemberangkatan jamaah tanyoe kan na dua geulumbang. Geulumbang pertama dimé Madinah ilée. Geulumbang keudua langsong u Makkah. Meunyoe geulumbang pertama geutamong Makkah melalui Bir Ali. Jadi, keupastian hana kan ata surah teukeudi nyoe. Nam phom lé bèk tahe. Ureuëng ék haji keu gob, gobnyan mukim hideh di Makkah. Pat geucok miqat. Nyang muktamad teukeudi droe jak ureuëng nyang tabadal jak pat geumiqat. Payah teubiet ureuëng nyoe keunan. Nyan teukeudi geujak geulumbang pertama kan u Madinah, miqat Bir Ali. Nyoe keudi geulumbang keudua, miqat Yalamlam, lam peusawat. Berarti payah ék peusawat jak ihram bak Yalamlam. Nyan peundapat muktamad. Di sinan na khilaf, peundapat laén jeuet di Meukah. Dan mandum lagée nyan, soe keuneuk jak teubiet. Ongkoh pih murah kadang, han sép. Nyang keudua? Nyang keudua, ureuëng ka lheueh seuleusai geupeubuet rukon ibadah haji atau umrah nyang gohlom gobnyan geutahlol. Jinoe, kareuna bak preh-preh tahlol nyan hana meuho jak, jak tawaf lom sigoe teuk. Nyan kiban ék jeuet keu saboh teugahan? Tawaf peue nyan? Tawaf peue? Tawaf sunat. Tawaf sunat. Nyan hana peue-peue. Oh, meunan. Jeuet, tawaf sunat jeuet. Meunyoe tawaf rukon hana geuyue lé, jak mita hék mantong. Ya, hana tahallul lom, karena hana wajéb segera tahallul. Tahallul meunyoe bak umrah selesai sa'i. Meunyoe bak haji itamong lewat teungoh malam, malam uroe raya. Lhée peukara sigoe itamong watée, jamarah Aqabah, tawaf ifadah, gunténg. Tapeubuet dua hasil tahallul awal. Tapeubuet nyang keulhèe hasil tahlul sani, ngon tahlul awal ubena nyang hareuem ka haleue mandum. Ya. Tinggai jimak. Deungon tahlul awal baru haleue jimak. Mudah-mudahan jeuet nyan tawasunan, hana peue-peue gohlom gunting ôk. Kemudian selanjutnya, Abu, bak masalah tahlul. Kadang na di antara ureuëng inong nyang geutahlul geukoh ôk bak ujong ôk. Ya. Nyan na geukira na seubot tahlul bak geuhnyan? Meunyoe hana salah, ôk lam batas ulée. Hana meucéh ureuëng inong. Hak geutanyoe ureuëng agam panyang ôk, nyang ka di luar batas ulée hanjeuet, payah cok bak teungoh, bak teungoh ulée. Mulai ôn mantong ka hana masalah, na le that mah. Ha. Yang terakhir, Abu. Bak masalah sie dam. Jinoe na takalon memang meunyoe dasar tanyoe mazhab Syafi'i harus wajéb disideh di tanoh hareuem dan pembahagian pun dilakukan, harus dilakukan di tanoh hareuem. Tapi nyoe meunyoe teukeudi tanyoe taneuk peubuet dam nyan keunoe u luwa tanoh hareuem, na mazhab yang membolehkan seperti demikian, Abu? Nyang keu mazhab hana geutingan. Kan hai tanyoe hana that tapeulajari mazhab laén. Nyang mazhab Syafi'i hanjeuet, sie lam tanoh hareuem, bagi pun dalam tanoh hareuem. Jinoe lôn deungoe kana peurintah Menteri Agama, geuyue puwoe keunoe nak jeuet tabagi sabe keudroe di hinoe bék keu ureuëng Arab mantong. Meunyoe peureulée mazhab laén takalon dan hana teuingat lôn lam buku manasik ata teupeugét dudoe nyan lheueh nam ceukeut masalah nyan lheueh hana. Teuma seucara mazhab Syafi'i hana cara. Wajéb sie lam tanoh hareuem dan bagi keupada fakir miskin tanoh hareuem. Fakir miskin lam tanoh hareuem jeuet ureuëng tanyoe, hana musti mustautin, mukim, mukim dalam tanoh hareuem. Meuseu taneuk puwoe laju, Abu, hanjeuet? Hanjeuet lé siat, meunyoe mazhab laén nyan, ha, ék lôn tanggong jaweueb, hana lôn kalon lom, payah takalon lé, tamutang, watée meurumpok ukeue tajaweueb. Gét, Abu. Terima kasih.